Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, sinarungkaran ni Bakat Ansing nilyon iti pagbaludan. Nakunanapay ang nagtaer kan malalaki tilangan nilyon. Indanon nga rod ti Bakat tibilin kan kuwana nila kay Ignas, akayat datulungan nilyon tapno makarwaran iti pagbaludan. Nakunamat nilyon, nga awan ng tinamnama, tapno makarwar pay da ito iti pagbaludan. Nakunamat nilyon, nakaslaawan ng tinamnama ang makarwar da ito, gaputan na dagsenti kaso na. Iti sa bali abangir, pinagtignay lata ni Mr. Fortesa dagiti tao na, tapno agtultuloy ti produksyon dagiti illegal a negosyo na. Maragragsakan mat ni Doña Dolores, gaputa makaigamanan iti adu a kwarta, ang nagtaod kadagiti kontrabando. Kabayatan na, agin ina na dala ka Ignas, Ruben, Ken Lindon iti kabakiran. Itagagayem, denggan yung tituloy, tinobela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Kasta kami mat iti day di alona. Saan ka ni, Ruben? Nagdapat kami mat iti adew a lugar. Tapno saan na kami amasarakan dagiti kabusor. Uwan ang kalignas. Asok ti makitak iti aglawlaw dagiti babalay. Nalabit nga dagpaskan. Kalpasan ti panagina na tayo. Ituloy tayo manan ti magna. Nagadua ka, bosor! Awan ti agpaputok! Ang kalignas, napalawlawan tayon. Ken nakapaturong ti paltog da kada tayo. Kakabsat! Saan kami akabugsor? Saan kami mamati? Siyak ni Kamagong. Amok ti Pangulo yu ni Baltasar. Amom tinagan ti Pangulo mi ani Baltasar. Uwan, di yun ipaturong ti paltog yu kada kami. Imay kami ditoy, tapno kasarita mi ni Baltasar. Asino mo tagita kakadwam? Kamagong. Isuda ti anak, day di agila. Kakadwa! Iba pa yung adagos na gitigan nyo. At mang tantayo iti respeto kada kwada. Ang kalignas, imbabadan dagiti armas da. Kat nagdumog da iti sangwanan tayo. Nakaskas daw. Awanan ti aggaraw kada ang kalignas. Kakabsat, di kay agdumog. At daimat mi ataraon. Palubusan da kami na makadanon iti lugaryo. Uwan Kamagong. Kat agkit daw kami iti pasensya kada kayo. Hala, sumurot kayo kada kami. Umay kayo, Ruben, Lindon. Surutan tayo ida. Nabayag, apanawan. Asaan ta nagkita? Kamagong. Maragsakan ang makakita manen ka. Kasta agmatken ka, Baltasar. Siya kon tagkid daw iti pamakawan. Gapo, iti naramid dagiti kakaduak dito'y tribo. Awan ti rumbang apagkidawam iti pamakawan, Baltasar. Inaramid dala ang tirumbang. Agyamanak, iti pan nakaawat mo. Kamagong. Ipasigurado kada kayo. Nga awan ti dagas sa mapasamak kada kayo. Kabayatan ti kadayo dito'y tribo. Agyamanak, Baltasar. Adun ti nagbaliwan ti lugaryo. Ayun gayam. Kumustan ti nakaita naman day di agila kan ti kabsat ko a babae. Kas iti sigod, Kamagong. Kanayon me, adalosan ti lugar anak kaita naman da. Nangato ti respeto me, iti day di agila. Gapo, taado ti naitulong na kada kami. Nasayaat nga rudno kasta. Imbilang me, amay sa abanwar day di agila. Iso anangato ti respeto me kankwana. Kastameten, iti day di Anastasia, akabsat mo. Kamagong. Kaya't amakita dagiti anak ti agila. Ti lugar anak kaita naman dagiti dadakkelda. Maragsakanak, amakakita kadagiti anak day di agila, abanwar me. Impagarup ko, no nataydan. Kastamat ti amok edi, Baltasar. Kunak no natayen dagiti kakaanakak. At idug asalaysayon no istoryaak ti pakasaritaan da. Kamagong, kayat ko amakasarita, ken malamano dagiti anak ti maysa a maingal at tao, ani agila. Agkape kayo, Pay. Lindon, Ruben.
Agyaman kami, kapsat. Siyak gayam ni Sinay. Putot nak ni Pangulo Baltasar. Nadapay ka sa pulan nyo. Ibagayo lang ang kanya. Awanan, Sinay. Ulitin mo ti agyaman kan ka. Awan ti rumbang apagyamanan nyo. Sige, panawan kayo pay. Ruben, agkapitan. At damat tan tinapay ditoy. Uwan manong, mabisina kon. Nagbayag lakit din na makisarita ni Uncle Ignas kay ni Pangulo Baltasar. Uwan nga rod. Tilaang mo't nakaita naman day di tatang, ti kaya't ta makita. Kita am dagiti tattao ditoy. Naagawad. Nagado ti mula daan natang iti aglawlaw. Uwan nga agpaiso. Saan laday ta tinadlaw ko, Manong Lindon? Tunggal adda lumabas dito'y ayanta. Agdumog da. Wen nga rod. Nangato ti respeto da iti day di agi lang nga amata. Anya tinakitam. Ni Sinay. Nasiputa kasi katikit kita na. Anya? Dadya manan. Kimita manan kan ka. Medyo napaw ti panangkita na kan ka, Manong Lindon. Oh, kita am. Rimuaren da Uncle Ignas kanti Pangulo iti kalapaw. Agturong dan dito'y ayanta. Maragsa ka raklaw, nay. Makakita ka da kayo, adwa. Lindon, Ruben, Kasta kami mat, Pangulo Baltasar. kas iti amayo. Nasipot, ti panagkita na. Kan napartak ti garaw na. Natured, kan amuna ti tumulong. Pangulo, Dakkel ti utang ko anay baganakam. Iti day di agila. At day di kabusor me. Kat day di agila. Tinang paksyat kadakwada. Ha? Dito'y tribo. Imbilang mi abanwar day di amayo. Gapo iti kinamaigal na. Idinamuan mi anatay. Kasta unay tiladingit mi. Kat nagsasaritaan mi kada kamagong. Nga alaan mi ti bangkay na. Kat dito'y ti pakaitabunan na. kasta gayam, Pangulo. Wen, adupay ti pakasaritaan day di agila. Saan la, akada kami agrupo, tinatulungan na. Kasta gayam. Inawagan da, turyos ti lugar mi. Gapo, tanagdapat ditoy, dagiti maingal anang kontra iti grupo ni Mr. Fortesa. Anya? Ngam natayan dagiti atat tao, gapo iti sakit. Saklangan tinabat-bati amay samet anang kontra iti grupo ni Mr. Fortesa. Pangulo, Ita, duan at tripo, ti agnanaed iti daytoy a lugar. Saan kami a kontra gobyerno? May sa kami laeng agagangay ng agbibiyag. Pangulo. At dangagpaiso armas mi. Ngam saan mi ngar aramatan iti kinadakas. No dikat salaknib mi, kadagiti bandido. Adupay, ti mabalin na pagsaritaan tayo. Wan gayam, nagpaisagana ak iti adu at araon. Mangan tayo pa'y. Wen, Pangulo. At tupay diin na po'y, Lindon. Mga ka. Nabsuga kon, Sinay. Agyaman aklangan. Sabaw ti tinola ang manok. Kayat mo pa'y. Saanen, Sinay. Sinay, anak ko. Mangan kamatan. Sa anak pa'y amabisin, tatang. Umuna kayo latan amangan. Sinay, si kakaditi nagluto iti sidaan tayo? Juan, Ruben. Naimas ti pan nakaluto tinitip ang manok Agyaman nak, Ruben. Magustuhan mi ti indasaryo at araon, Baltasar. Saan lang? Ada ito iti baramanan nyo. Kamagong. Kakaysuna, ngay may kayo dito lugar mi. Sa ganaan da kayo, iti adu at araon. Anya, saan kami matlang agbayag dito, Baltasar?
Di kay palubusan niyag sublimat la dago si ti lugaryo. Kaya't da kayo pa yung makadwa dito lugar mi. Anya, Sinay, anak ko, kalpasan ti panangan tayo. Ipasyar mo da Ruben ken Lindon itaglawlaw ti tribo. Tapno makita da, tingayad taglawlaw. Wan, tatang. Napsugak pa lang Nagadutikin ko itay, Manong Lindon. Agpada ta. Nagustuak ti panang luto ni Sinay iti native a manok. Sa bali tinadlaw ko itay, Manong Lindon. Anya tinadlaw mo? Apay ase ka lang tiyawatan ni Sina itin na po'y kansidahin. Ha? Itin to tasyak, hindi nakpampansinan. Agkurso na dan samot ni Sinay kan ka. Agtal na ka man, Ruben. Sabali ti adda iti panunot mo. Nagtayar ka ngamin, Manong Lindon. Aglang-langa ka abak nang. Anya? Kasano? Di makil ka nagado ti kwartan. Ken nagado hide out ti pagturturugan. Mabalin ka di, Ruben. Di mon ipalagip day ta kanyak. Nagado pa'y idi ti kotsem. Nagpipintas ti badbado. Sumardang kan kunak. Makapungtuta kon kan ka. Nagalas gayam ti langam no medyo makapungtot ka, Manong Lindon. Anya tilangak. Lumawa ti abot ti agong mo. Anya? Sika talaga. Ay, sikamat. Apay akidagan na ngay. Jak kaya ti angaw mo, Lindon, Ruben, nakasagana kayo ka din. Makita, Manong Lindon. Inawagan na ngayon muna tinagan mo. Sumardang kan kunak ni. Wen, Sinay. Nakasagana kami kini Ruben. Nasaya at nga rin no kasta. Ipasyar kayo iti aglawlaw ti lugar mi. Ante Ansing, nagadun ti ginatang mo abado. Kan gimatang kapayan iti bado ti lalaki. Ay, di naklata ni Kaskaso, Diana. Adda ngamin saguta ka lalaki. Manang Ansing, kita am ti abado ti lalaki, oh. Kita man no magustuhan. Dan, kita man na naimbag. Ay, kayat ko dayta. Fitted abado ti lalaki. Maibagay kan kwa na daytoy. Iso na lang ta branded. Nangina ti bayad na. Sana parikot dayta, Celia. Uray man bayad ti kutsi ti balor dayta abado. Gatangag. Anya? Ha? Sika talaga, Ante Ansing. Gatangag dayta talo. Tapno I love you. Ti kayat nasawan. Anya ako lor ti kayat mo, Manang Ansing. Dayta puraw. Nalabaga ka ng isip. Gatangag amin na kita. Kita am Ruben. Naglawa ti burayo. Naglitnaw ti danum na. Uwan nga rod, Manong Lindon. Lindon, Ruben, iti day ti aburayo. Ti pagtataudan ti inuman mi adanom. Anya? Nadalos day ta adanom. Gapot nagtataod iti nalawa apasat ti kabakiran. Kasta gayam. Juan, mabalin nyo tagdigos ditoy. Ngam itila ang pagtapwakan ti danom ti mabalin nyo apaglanguyan. Saan kayo ang mabalin nga agdigos iti surong ti burayo? Tapno saan alumibag ti danom, apagin inuman dagiti agindag ditoy. Ruben, kayat ko ti aglangoy. Uray nga rod siyak, Manong. Sige, kuyugan kayo nga agdigos dito'y burayo. Lindon, Ruben. Ha? Kaya't kumataglangoy. Nagbarang amin ti panawan. Sige, Sinay. Agdigos tayo nga Ruden. Uy, Manong Lindon. Anya pala tira ramidan. Aglangoy ka na. Kita mutlatan ni Sinay ngagdigdigos. Kunak no itila ang probinsya tayo ti pakakitak iti napintas a babae. At damot gayam dito'y away. Anya? Nagpintas gayam ni Sinay. Numingmingan na naimbag ti rupa na. Nagpintas ti pamagina. Anya ti mapaspasama kini Sinay. Umay ka Ruben. Amuan tano anya ti napasama kini Sinay. Uwan, Manong. Anay ko, nagsakit ti sakak ang nagbatad, Lindon. Ala, siya kung ti makaamukal ka. Yun nat mo ti sakam ang nagbatad. Juan, Lindon. Anay ko, nagsakit at alaga, Lindon.
Itala ang mapasama kanya ti kastoy. Mabitlaan sinay. Ilutek ti sakam ang nagbetet. Kumustan ti riknam, sinay? Awanan ti marik nakasakit. Agyaman na, Clindon. Awan gayam imot mo pagsukatan. Nabasakan nga gawid. Di nakpakadanagan. Nairuwama kun anabas sa tibadok nga gawid. Anya? Mamagaan tumot lang numadamdam at tibadok. Amangan magsakit ka, numamagaan tibadom itibagim. Mabitla nga. Usubak tibadok. Isupay lang ti isuot mo nga gawid. Anya? Kasanukan. Di nakausubak tulangan nga agsubli di lugar yun. Anya? At tibadok. Sikapay lang ti mga isuot. Tapno saan ka ngagsakit. Agyaman na, Clindon. Kumpat ka kanyak. Asibayan ka amag na iti kabatuan. Saanan arumbang asibayan nakpay amag na. Nairuwama kun amag na dito'y kabatuan. Basta, kumpat kalatang kanyak, sinay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot ka na kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.